Sangtam, ihsa mübükuhi akhunya hekehcha. Tsingrangba-nü jücho along shongli müta. Ararang ko asisi hi ihsanü tingkeh, hinü ihsa missionary lichoba. Tsingrangba tsurüti apüm, Abüdongba Jisu Khrista nengla, Sangtam Baptist Lithro Tuensang Town, amüsa Hon Jubilee müzehla künyangsehnü khyüchore. Bekhyah khi kyacha hila dangkhidangnang khüdu khyüko ihsa kuyonglang züdunung rangcho yasonyere. Hiroh-i nguchi tsinung alümkehnung khüdu hita müdhesohre. Ihnü azengtacho khüdu khinung, ihsa amülung müchangnü dangkhidangnang khüdu kyo iyola amülungnü amen thsanung. Atsüko khangla hila zingliba hi Tsingrangba nengla ihnü müchapsanung. Amülung kheh tangde hila Israelrü Jubilee mungde nünü thsacho kyo rüti müba yuva linung. Hütsütade süsü mümühachiba yasonyere. Ko hütsü thümnü ihsa hila anguchinung khüdu tsü ihnü nü konü hila Jubilee Choir kukhang kolangnü ta hila adongde tsü yuchorüti, thapchila tongde langnürüti, pastorti, deacon board, ko planning throzi, ko UK throzi, ko anyingcho delegates ti, hiba hilanü du mah ta kukhang anyüding khangchude, palu rülanü züdu ihsa pümnung, hütsü amülungnü lümkeh sonyere. Tsingrangba yu khüdu hita khire. O nyitsarüti, I adoba nyi, ko ihnü yochola müsi jang. Ihsanü yuchicho, ko müdhecho, ihsa durünü, ihsa te yocho nguchi. Ihsanü, ihsa tsuzarü tenü, hiri rang müyobanung. Ta Abüdongba zi, ko abi nguchide. Ko abinü nguchicho anyemüyangnungdi shulüm ihsanü aronung shangde yonung. Hütsüta thünyangu kang tsü müsachin. Ko alila lirü atümung te nyüche suro sobong. Hi nührü Jubilee linung. Abüdongba, nü nguchi amüla ihnü lümchehnung. Nühnü atsichola anyemüyangnung nguchicho ihnü lümkehnung. Tsingrangba yu khicho, yuchichola, Tsingrangba-nü tsüta müwajüng. Ade, Sangtam Baptist Lithro Tuensang Town, amüsa Hon Jubilee müzeh mongnung, müyurüti kang khichi, dangkhidangnang, lümchung külüp, mübüm müjo, müyüm müsonü, nyoku roba. Hidinü, ihsanü Tsingrangba khyang anengse, atichi, kakyo jonü, abi atroba lang, aronung müngucheh atsa khüdu, Tsingrangba chahnü chingchonung, ko, adi lirü amüwa du mah. Tangi sala, müko azerüti, ihsanü chinge, lango, tayo, mahkhang la trahkeh, yoba jüba chah, arüh chingdümbiba, arüh kheh müruba, Tsingrangba rü yanglih ala müza mükinü, amünyi ko ashula. Arühnü nguchinungba nengdang, hiba Jubilee müzehba, ihsa apüm nengdang, chinge lirüti nengdang du mahba, aronung shang nengdang mii, Tsingrangba rü amüwa khüdu thsasong konü, ko ala thsa, thapcheh khüi külüp liro, hi dikehnü müchangka diza, limih khitsu khiyo amütsa tusü mülinung, lüpcho changzinü ako ngunü nguchibanungba, Tsingrangba langnüba ko atro, ihsanü zelingkonü, müchang yuwachiro ihsanü dangkhidangnangre. Ninglang liba wa Tsingrang. Ninglang liba aleki. Nü Tsingrangba nü ko cho. Nü müwajüba thapchila süsürünü nohlüm khenung lirünü. Nü Tsingrangba rü amüwa nüdong arüh thsasong ko müyurüti müwajüng. Jisu nengla dangkhidangnangre, nü lümchore du thsa. Amen. Tsingrangba khyang athichi, ahechi, amülacho. Chenge Sangtam Baptist Lithro amüsa Hon Jubilee müzehbala, zehnung rorüti apüm, phalari Tsingrangba chahnü amüwa ngunung nütingkehla. Ko mükhola zehrüti nengdang, chenge ihsanü nguchicho khunü, mütozah lang thongunü, müngucheh atsa khüdu ngucheh. Tsingrangba yanglih ala amüzau müsho nguchi tsinung shulüm. Au Tsingrang, atsurü Jisu Khrista, anü amüsa nengla, Sangtam Baptist Lithro Tuensang Town, amüsa Hon Jubilee, I Reverend C. Limanü müzehchore. Khedama. Khüdu khanglang khüdu ihsa hiba amüsa kula abi mübünung zütunung. Chenge hiba kang thanyang Jubilee müngung tsü ihsa khyang bekhyah atsa müwajücho. Müyurüti atümungnü Tsingrangba nengsere. Ihsa turütinü chongcha apüm rangcho, nü shikisho dangkhidangnang, ihsa lithro dikehjücho, müja atsa amito asi, di chenge ihsa kang thanyang amüsa Hon Jubilee la, künyangtanü amüwanung la, müse mungre. Ihsa lithro nü jingke ararang ko asisi, ko yobacho kyo, Tsingrangba achomang ko, kang thanyang kala asi khütang ho sisoko. Müyurü mono aki amüdhe ko, Tsingrangba yurü kirü adrong chüro soko, Tsingrangba nengsere. Lirü wakala kang thanyang kang, atümungnü nyekhe sobong, ayurü lechejang, khüdunü khüdu khyang mülang bejidang, tunüo hi Jubilee lileba yoba yusi tsü, ihrünü chenge sü sobore. chüro nguchi zikeh tsicho kyo, ihsa lithro sü shutsa ko alala, balare azikeh ngunü, yusi atsa sobo ala rothungrü atsa khüdu thsanü, bekhu tse wünung. Hiba amüsa Hon Jubilee mungchoku, ihsa müirüti nengdang Tsingrangba amüi ala lümchehba bekhyah khüdu thsasongda. Tsingrangba-nü Sangtam Baptist Lithro Tingsangdang ala müwajüng. Tsingrangba amüyamüla tu tsüsü hi mükitache, jing hi tesü atsing yuba mümemi tesü asoba. Münyipanü, niyechonü, abi tsurü jücho. Münyishangrü, keta socho, mülang pehba ngucho. Tsingrangba amüyamüla tu tsü mükitache, piya changka chinü linung hi ninglang la rüti. Sangtam Baptist Lithro Tingsangdang, amüsa hon Jubilee thapche, adedinü ihrü Education Ministry nü khangtujüre, Tsingrangba-nü ihsa apüm alaa müwajüng.